Ik heb het al meegemaakt, ja, en ik wil ook dat anderen het weten. Het heeft te maken met een campagne die gestart is 3 maanden terug, 2, ja, 3 maanden terug, waarbij jonge artiesten zijn opgestaan en hebben gezegd van dat a no kan. A no mag go so, want soms te den man e reis ini a verkeer, den man e arki unu poku. En efu den man e arki unu poku, dan via unu den man kan kisi wan boskopu tu. De artiesten die dat hebben gedaan, die hebben vandaag ook een ander onderwerp te bespreken. A natraject fu a poku san den man ben meki fu kan gi sma moro wise, nanga gi sma moro attention, fu te den tyari densrefi na verkeer, den no tyari densrefi tapu wan fasi san no fiti. Vandaag heb ik in de studio Wiseman God. Hij heeft een echte bribi en hij heeft een echte lobi voor die Sranan poku. En hij zorgt ook ervoor dat a boskopu san a man wani tyari e waka. Fa a waka, mi p'pa? Yeah man, blessed love, mi brada. Yu kan bari Sranan wan switi odi tu. Suriname en a global. Yu volg ini a model disi. Yu no volg. Alright, Wiseman God representing tapu mamanten taki tide, you know, wi de ya again, wi e wroko gi a volk, wi e wroko gi Almighty. So wi de ya again, you know, fu du wan social project gi a volk. En a wan dya nen Veilig Verkeer again. Veilig Verkeer. Veilig Verkeer kon ini a ether, pe u yere dati na soso krom yu e krom en gi den man taki na so yu mus tyari en waka, so yu mus tyari en waka tapu a strati. San na a reach san yu reach nanga a poku disi nownow de? San na top san yu behaal, of san na level san yu haal nanga a poku disi? Wel, a fosi presi mi abi fu tangi Almighty Gado na fesi fu gi mi a inspiration nanga a hike san a man tyari kon via wan tra libisma, want na via libisma Almighty e taki nanga unu. Yu sabi? Dus via wan Sneisi brada fu mi a man taigi mi taki, ei, Wiseman, yu moet een poku maken over het verkeer. Yu sabi, dan mi check a tori fini, mi si taki, ei, werkelijk, wi abi naki furu so bradi so smara. En a man kon tron wan live, pe mi ben onderschat a poku, mi no mag lei. Yu sabi, mi onderschat a poku en di mi tyari a man kon doro, mi si taki, ei, na wan echte project gi Sranan. Echt wan probleem san wi abi nownow de, te yu luku kranti, ala mamanten wan wagi e naki na kranti. Yu sabi toch, dus dan mi si taki boi, na letterlijk Gado tyari den wortu dati kon gi I and I, taki I and I mus tyari den man kon na doro. En mi no man poti en sidon, omdat ala dei mi e kisi boskopu, mi e kisi wroko fu tra people taki, ei, yu mus dati ding gewoon oppakken en oppakken. En a man kon doro so fara, now un tyari wan trui kon na doro. Now wan trui kon, mi si tapu Facebook, omeni tori e bigin gi kba, omeni foto e meki kba fu a trui. Efu un kan meki un si, den sma si a model moro, yu sabi toch, Veilig Verkeer. Oké. En san a trui disi mus tyari kon? Sortu boskopu a trui disi mus tyari kon? Leki artist, san mi kon ferstan, a sani mus tron wan lifestyle. Yu mus bereken mi san singi a poku kba, nanga den sma san de lontu mi, mi e si taki a man e wroko. Efu yu meki a man tron wan lifestyle, dan mi e si taki a e wroko. Yu sabi toch, want weet je, soms yu e de ini a verkeer, gewoon yu e denki taki vum, mi wani gi gas. Ma baka dati, ei, Wiseman God, mi bai wan trui fu Wiseman God, mi abi a CD dape, Veilig Verkeer. No, sma kan dede. Yu sabi toch, dus efu yu meki a man tron wan lifestyle, dan mi denki taki, yu sabi toch, want soms den man e denki skowtu, disi, dati so. Ma one love gi den brada fu mi dati. Ala ten dus mi e yepi den man du a wroko. Ma yu sabi toch, now wan rastaman tyari en kon na fesi, dus meki a man tron wan lifestyle taki den skowtu no e gi spantori. Want na yu family, na yusrefi e lijden eronder. Dus yu no mus luku Wiseman God persoonlijk. Luku a topic. A topic un mus focus, veilig verkeer. Yu sabi, dan wi e si taki un kan go wan sei. Yu sabi toch, dus di mi luku a man moro fini, mi e si taki a sani no e go about mi. A e go about a kondre, a veiligheid. Want a no kan toch, luku wan tra pisi baka, esde mi e luku en moro fini ala den dei dya. Yu e struggle omeni ten fu bai wan wagi. Dan winsi yu no dede, ma yu go naki a wagi panya. Of yu naki yu wagi lesi panya. San yu taki yu du? Yu abi wan 10.000, wan 12.000 SRD paiman baka. Terwijl san yu de, gewoon yu wani plei hate en push yu wantu dames, of yu si wantu, yu wani drukte, vum. Yu volg toch, dus dan mi e si taki no, a mus tron wan life, want misrefi abi den sortu maniri dati. Dan mi si taki sinsi di mi meki a poku dya, a sani kon tron wan, dus en na omeni man mi sabi taki efu den man teki a tori disi fini nanga dames, yu e si taki efu yu meki a tron wan lifestyle, na wan presi yu go, te yu kmoto a yu oso fu go a yu presi. Yu no kmoto a yu oso fu go naki a wagi fu yu, of yu sabi, fu go kisi wan mankeri. Dus disi na a man, 28 juni komt deze trui uit. We gaan bij Dresscode zijn. Wakti, na a pisi dati mi o aksi yu juist now. Mi yere taki un de bezig a wiki disi, un wani pusu en go, taki ala sma mus abi en. San na a dei precies? 28 29 juni, zaterdag. Dresscode ini a foto. Wi o de nanga un team Music Yard, Fast Life, 95 Production, nanga de dames, de heren, nanga de truitjes gi den sma wantu flyer. En dan mag je je trui gelijk daar kopen. U heeft het gehoord, mensen, op 28 juni aanstaande, dan wordt het weer heel spannend in de stad. En niet alleen gezellig, maar meer spanning zal erin zitten, omdat a abi te maken nanga wan awareness campagne. Ik ga Wiseman God ook bedanken. We hebben heel laat gisteren gesproken van AI kon. Sa kon fu roep den sma op. En dus mag u checken op 28 juni aanstaande. En u kunt altijd nog kijken op zijn Facebookpagina. En u kunt 29. 29. 29 juni, zaterdag. Zaterdag, ja, dati mi ben denki kba. En dan de yuru fu 12 yuru baka na de van 10 tot 1. 10 tot 1. Many thanks voor uw aandacht vandaag en ik wens u een fijne voortzetting van deze week. We nemen de boodschap van Wiseman God mee en de boodschap luidt als volgt. Wees veilig in het verkeer. En als je dat tegen jezelf zegt, dan weet je 100% dat je met alles rekening zal houden. Ook natuurlijk met uw eigen veiligheid. Bedankt once again voor uw aandacht en heb een fijne voortzetting van deze week. Tot morgen met een nieuwe aflevering van Mamanten Taki.